Ɛ kɔn diaal ner kɛ malä kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu, ɛn dämɔɔr ni David Kɛk Col kä Gambɛlɛ. Cä ben kɛ ŋi̱i̱c cäŋ lɔ̱ŋä mɛ la kɔn a kuäär ni cäŋ rɛy juɔkä. Te kɔn kɛ juɔk ɛn wɛliɛn, a liak a tekɛ kuäär Kuoth Kuoth cɛ kɔn nööŋ rɛy juɔkä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Juɔk wɛliɛn ɛmɛ ɛ ro̱ŋ rɛy Kritho. Ro̱ŋ rɛy Kritho, a jɛn ŋi̱i̱c kɔn ɛmɔ kɛ ni̱n diaal tini. Banɛ ku lat kɛ dup da̱ŋ rɛw kä ro̱diɛn. Dup ti gɔw ɛlɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛ ɛn raan dee te baŋ kä dee wä rɛy ŋi̱i̱c ɛ juɔk ɛmɔ wɛliɛn ɛmɛ. Dup da̱ŋ rɛw tin lat kɔn ɛ kɛ gɔy tin banɛ jek rɛy ŋäthä kɛnɛ rik tin jak ŋa̱than kä ɣöö yɔ̱kɛ jɛ. Gɔy tin banɛ jek rɛy ŋäthä cakɛ lat kä cäŋ ni kɛɛliɛn cäŋ rɛw dee mɛni cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Ta̱a̱ dee kɔn Kuoth liakä jɛ, liak Kuoth in dee nööŋ kɔn, kuɛ dee kɔn kɛ ŋa̱th, cuɛt in dee cuɛt kɛ ciök kɔn rɛy Kritho Yecu, kɛnɛ pɛlkä mɛn dee kɔn ɛ jek, kɛ puɔ̱t kä diaal, puɔ̱t in ŋuan diaal tin ca pua̱t jiaath kɛ Kritho kɛɛl, ci kɔn bi dee, ci kɔn gua̱a̱rdan bi dee näk kɛ jɛ, wä dee ni lɛ wä rɛydiɛn ci liɛl kɔn lɛ nyɔk ɛ guɛc nyɔk. Te di nɛ kɛn lat tɔ̱ kä ni̱n ti nhiam. Ni̱n da̱ŋ rɛw ti jɔak ɛ tini, kɛ rik tin dee ŋa̱thdan tin dee kɛ yɔ̱k. Bä ku lɛ ruac kɛ cäŋ kɛl, la cäŋ in ŋuan diɛɛr ɛ juɔkä, min ca gɔ̱r ɛ tiɛɛp kiɛ min la thuɔ̱k. Riet ca gɔ̱r ɛ tiɛɛp kiɛ min la thuɔ̱k kɛ, ɛ jɛ riet in bi kɔn ɣɔn kɛ mi kuɛn kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn tɛmɛ min banɛ kuɛn, ciök in banɛ kuɛn, gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ bɛ̈th 16 kä ruaadɛ. Bɛ̈th 16 kä jɛn Kolothi ciök kä 2, ɛn jɛn bi kɔn kuɛn. Min ca lar thi̱n bɛ̈th 16, ca lar ni nɛ, i̱ kɛ kui̱c ɛmɔ, a yɛ ca luk ɛ rat dɔ̱diɛn kɛ kui̱ mi̱eth kɛnɛ math, kiɛ kɛ kui̱ mi̱eth ti̱mɛ, kiɛ tɛth path, kiɛ cäŋ lɔ̱ŋ ji̱ Juudh. Jɛn a thil ram mi luk yɛ kɛ kui̱ mi̱eth kiɛ math, kiɛ luth ni̱ni ti la ni̱n ti̱mä, kiɛ tɛth path, kiɛ cäŋ lɔ̱ŋni. Palnɛ. Nɛ i̱ luɔc liak ɛlɔ̱ŋ Kuäär nhial kɛnɛ piny, cɛ ɣäkda kä gua̱a̱r ram mi gua̱n nhɔkä, kä ci nɛ yop kä ci nɛ nööŋ kä jɛn thaak mɛ. Kui̱c mɔ ci nɛ ri kuäŋ ti ri ri kööb nɛ jakä luaŋ yiëëk du min gɔaa kööb nɛ bin ŋi̱eec kɛ ŋi̱i̱cni tin ca gɔ̱r i̱ thun ku tɛl kɛ ro̱diɛn. Lɔc tɛth kööc di kɛɛl kɔ, kööc nɛ i̱ thiec ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn ti ŋuan dee kɔn kɛ kuɛn rɛy ŋi̱i̱c ɛ walɛ kɛnɛ mɛ, kɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö mi ca gɔ̱r ɛ tiɛɛp, kiɛ min la thuɔ̱k, lat kɛn kɔn rɛw. Kɛl thi̱n, ɛ ɣöö tëëkɛ ti ji̱ ruac Kuɔth kɛ nyɛl, kä tin ji̱ Puɔl kɛ lat in tɛmɛ. Ti tha̱a̱ŋkiɛn, kɛ ti ci kɔn dee ŋot, kɛ mi rɔm kɔn kɛ, ciɛ ɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛn. Kä dee kɔn thuɔ̱k nɛn bä rɛy ŋi̱i̱c ɛmɛ lat Puɔlɛ, tin dee kɔn kulɛ kɛp, ɛ pɛl kɔn ciaŋ, i̱ ca ka̱m kɔn i̱ kɛ nhiam, mɛ la tiɛɛp. Gua̱a̱th ɛmɛ, ruac Puɔl thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn Kolothi ciöör ɛ bɛ̈th 16 ɛmɛ wä bɛ̈th 19diɛn. Ɣöö kɛ ŋun la cieŋ Kuricini tɔ̱. Tin la ji̱ Juudh, kiɛ tin ca kɛk ɛ Puɔl ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛmɛ mi lat kɔn ɛmɛ kɛ bɛ̈th 16 in ŋot ɛ te gua̱a̱r Baibol kä kɛ ŋa̱k nɔ mi tɔt thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛ ni̱n walɛ ŋot ɛ ci nɛy ti ŋuan ci kɛn mɛt kä kɛɛl. Min dee kɔn ŋa̱c ɛ bi wä lɔcdan ɛ ɣöö warɛgak ci Puɔl ɛ gɔ̱r puɔ̱nydɛ mɛ kä mɛ kɔn lɛɛr mi jɔc. Kɛ mi nööŋdɛ kam ji̱ Juudh kɛnɛ Kuricini tin te rɛy duɔl nɔmɔ kiɛ duɔl in ŋuan ɛ jur thi̱n. Luɔtdɛ ni ɣöö nɛnɛ kɛn ji̱ Juudh tin ŋa̱th lotdɛ ɣöö thuc kɛn ŋɔak ti dɔ̱ŋ ca rɔ lot i̱ dee guɔ̱ɔ̱r. Thuc kɛn kɛ rɛy duɔlkä, thuc kɛn kɛ ɣöö dee ji̱ duɔlkä dee kɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɔc kä ji̱ Kolothi ciöör ɛ bɛ̈th 16, cɛ lät ti ŋuan la̱t. Cɛ lät ti ŋuan ti la la̱t kɛ ji̱ Juudh guäthni diaal lotdɛ ɣöö ca kɛ gɔ̱r thi̱n ɛ jɔc ce̱tkɛ ŋuɔ̱t tin la̱tkɛ ɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Juudh ti ca rɔ riet ji̱ ŋäthä ti la Kuricini. Mɛni in Kolothi ciöör ɛ bɛ̈th 8 bä cɛ ŋɔak lat thi̱n bä. Ti ro̱ŋ ti mɛt kɛ liɛŋ in dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Yecu loc piny mi thuɔ̱k kɛn loc piny mi kac bä cɛ kɛ bɛ lat luaak Kuɔth in gua̱a̱th ɛmɛ kä Mɛthiu ciök kä 6, bɛ̈th 1, bɛ̈th 5, bɛ̈th 7, bɛ̈th 16. Yecu na luek kɛ dääk locä piny in thuɔ̱k, la loc piny in thuɔ̱k, jɛn in tëë rɛy lɔaac kära. Cɛ tekɛ lat jɔɔr kɛ cieŋ tin jɔɔc raar tin nɛn kɛ tha̱a̱ŋ nath. Tëëkɛ ti ca gɔ̱r i̱ köl gɔ̱rä tëë la gɔ̱r kɛ na mëëdan tëëkɛ gua̱a̱th mi la ji̱ Juudh ɛ gɔ̱r thi̱n mi cɔal i̱ Kumran. Ci kɔn ɛ jek bä. Ciɛ gua̱a̱th mi ca gɔ̱r thi̱n ca kɛ mat pal ɛmɛn i̱ ja̱a̱k pa̱nykiɛn. La pal tha̱a̱ŋ ji̱ Juudh pal kɛn ja̱a̱k. Inɔ bä kɛ rik tëë kui̱r kɛ Puɔl mëë kuɔl ɛ go̱r bɛ la̱t ji̱ Kolothi. Dee riwdiɛn ca̱r kɛ tin ca jek rɛy ruacdɛ nɛmɛ. Ji̱ Kolothi ciök 2 bɛ̈th 16 cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ muɔlä mi nööŋ liɛŋ thun Kuɔth ti gɔwɛ. Ya gua̱a̱th ɛmɛ, ci Puɔl cɛ na cuɔm ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋɔaani diaal ca nyɛl in gua̱a̱th ɛmɛ. Tëë ŋɔaani ya lat ce̱tkɛ ɣöö dee raan cuɛl. Kɛ ɣöö bi ji̱ Juudh kulɛ moc kɛ dääk kam kɛ jur. Ti tëë kɛ tiɛmni ti ce̱tkɛ tiɛmni tin ci Baibol kɛ nyɛl ɣöö te ŋuani thi̱n ti dee la̱t kɛ tiɛmni tëë wal. A ci mɔ a tin te naath thi̱n in tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ ŋɔa tha̱a̱ŋ ŋɔaani kɛ tiɛɛp ti nyothni mɛn bi ben. Puɔl cɛ mɛn lat ɛ ku thuŋ lat ni wen kä kɛ kui̱ cuël kä ɛn ɣöö ram mi ba cuël lɔɔc ɛ jɛn ba cɔl i̱ kurci nɔ ci mɔ a min lat kɛ kɛ puɔ̱ny raar. Min ku nal ɛ moc kɛ dee kamnikiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ na nyɔk ɛ tim ɣöö tëëkɛ ŋɔaani ti la ti ca gɔ̱r kɛ kɛ tet ni wal. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ca pua̱t jiath kɛ Kritho kɛl ŋɔaani ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Cɛ wal kɛ kɛ ŋut ti̱mä. Ci kɛl ŋot kɛ ti dee nɛy diaal thöt thi̱n lat kɛ. Kiɛ ci kɛl ŋot kɛ cap kɛn mɛn ca kɔn cual thi̱n ciɛ dee kɛ kɔn kɛn mi tiit kɔn kɛ. Ce̱tkɛ tiɛmni tin ca thiäŋ kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱c jiaath. Nɛmɛ jɛn in ci ruac Kuɔth ɛ lat kä Mɛth ciök 7:51. Mɛn ni Kolothi ciök 2:16. Puɔl cɛ lɛt ciɛ cɛ Ɣɔcia ciök 2:11 do̱ cɛ ɣä nyɔk mi lat jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɛk cɛk. Kɛ riɛt kɛl la ta̱a̱ŋ la wä kɛ na kä tiɛmni tin lat kɛ rɛy luaak Kuɔth. Nɛmɛ lut ni ɣöö nɛnɛ kɛn cäŋ lɔ̱ŋ ti ca kɛk ti gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ cäŋ lɔ̱ŋni tin la tiɛmni ni̱ni da̱ŋ bärɔw ti la kuɛn kɛ. Tin la tiɛm kɛ a lɛ ci mɔ a cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ la cäŋ ɛn bärɔwdiɛn. Kɛ cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ la cäŋ ɛn bärɔwdiɛn cɛ tekɛ tiɛmni tin la lat kɛ. Ɛ nyɔk kɛn tiɛmni ni̱n da̱ŋ bärɔw tin la, tiɛmni da̱ŋ bärɔw tin la kuɛn kɛ tin lot do̱ ci kɛn pɛn kɛ cäŋ lɔ̱ŋ bä tha̱a̱ŋ gua̱nh. Ci kɛn pɛn kɛ luaŋ juɔkä. Luaŋ juɔkä nɛmɛ ti ɛ kɛ ŋut Kuɔth da̱ŋ wäl. Ci ŋut ji̱ Juudh kä ci duŋ Juri. Kɛ ɣöö la̱t jɛ ɛ ŋot ɛ kɛn naath ni duer. La̱t jɛ rɛy kak kɛ dee ni wal. Dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ nath ɛ guic ɛ ɣöö mɛ lat kɛ wanɛ mɛ lotdɛ ni cäŋ lɔ̱ŋä mɛ la cäŋ lɔ̱ŋ kä juɔkä. Duundɛ ɣöö ci jɛ lat Puɔl ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä cäŋ palä kɛnɛ cäŋ yuup tin latkɛ te tiɛmni ti ŋuan tekɛ thi̱n. Mi latkɛ tiɛm lotdɛ na rɔ̱diɛn jakä gɔaa kä ba jɛ la̱t kɛ thok mucni ti ŋuan. Kɛn thok mucni nɔmɔ kɛnɛ dee ti ŋuɔ̱tkɛ lot kɛn lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱c jiaath. Nɛmɛ ci jɛ lat Puɔl ɛmɔ. Lat Puɔl ɣöö kɛn dääk ni ti latkɛ ni wal kɛ tiɛm kɛ kui̱ lat Yecu in bi ben cɛ jur kɛn ji̱ Juudh cɛ kɛ moc kɛ dääk. Ɛn tɛ̈ pɛny ɛmɔ ɛ cuɔ̱ŋ dee dhil töl piny. Kɛ ɣöö thilɛ mi go̱o̱r ɣöö dee la̱t thi̱n kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ɣöö cakɛ pua̱t jiaath kɛ kuɛn Yecu kɛɛl. Ɛ jɛn ni min la min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ Yecu Kritho min la rom, min rom nɛy diaal mi ji̱n kuɛn yɛ 16 wä 19. Ɛ jɛn Yecu la pɛnyɔ, ɛ jɛn Yecu la wi̱c pa̱nyɔ min yieen duɔl Kuɔth kɛɛliw. Päli kä dueeri jek jɛ, päli kä dueeri kɛnɛ gee lɔaac jek kɛ kɛn diaal rɛy Yecu Kritho. Cɛ lat ni wän in Puɔl i̱ raan ba buɔ̱ny jek kɛ ba raan dhil moc bɛ ɛ ɣöö ca ji̱ päli kɛ kä ci gër jek bɛ dhil nyoth kɛ ɣöö ca ji̱ buɔ̱ny. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ lotdɛ cum Puɔl ɛ ji̱ ŋäth kɛ ɣöö tin thia̱k kɛ ɣöö dee la̱t ɣöö dee Kritho Yecu dee ŋäth. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ku thuŋ li̱w kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ruac kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä kiɛ min ca kɛ gua̱a̱th ɛmɛ cäŋ lɔ̱ŋni ji̱ Juudh. Lotdɛ ɛ cäŋ lɔ̱ŋni tin la ni̱n ti̱mä. Cikɛ ni̱n lɔ̱ŋä tin la cäŋ lɔ̱ŋä juɔkä. Nɛmɛ kɛɛliw mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä juɔkä. Lotdɛ ɛ cäŋ in bärɔwdiɛn rɛy juɔkä mi te thi̱n wal rɛy lueŋ da̱ŋ wäl cɛ te kä ŋut ti̱mä ti lat Puɔl kɛ ca pua̱t jiaath. Ŋut ti̱mä ti bak bi lat kɛ gua̱a̱th in juak cäŋ lɔ̱ŋä min ca gɔr ɛmɔ cäŋ lɔ̱ŋä mɛ la cäŋ juɔkä min bärɔwdiɛn ci cäŋ ci duŋ ji̱ Juudh bä. Kɛ lat jɛ ŋut ɛ kɛn duer kɛn ni ben. Cäŋ in bärɔwdiɛn kiɛ cäŋ bärɔwdiɛn ni̱ni juɔkä kui̱c in dɔ̱diɛn yath jɛ piny rɛy kak kɛ dɛn ɛ ŋut duer kɛn ni ben. Kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr ɛ ŋut ka̱n muc tin la thöpkɛ. Kä kɛmɛ palä ni ŋun kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ dee met a tiɛɛp mi dee ben pɛl kɛ kɔl Yecu Kritho. Ya kɔn kul thiec cäŋ ni mɔ ji̱ cäŋ lɔ̱ŋä mi la bärɔw te ɛn rɛy ruac ɛmɛ dee ji̱n com Puɔl la̱th lät i̱di kɛ luɔt ni ɣöö luk ni nɛy tin kɔ̱kiɛn. Dee raan com Puɔl la̱th lät i̱di kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci nɛy kɔ̱kiɛn bä cikɛ bi luk i̱ jɛ. Nɛmɛ jɛn go̱o̱ri lat kɛ kɔn te tiɛɛp tekɛ thi̱n kä te ruac in thuɔ̱k bä ti thi̱n. Rɛy cäŋ lɔ̱ŋ tin ca lat mi pɛr kɔn kɛ te cäŋ lɔ̱ŋ ni ni̱ni ti̱mä tekɛ thi̱n. Kä te cäŋ lɔ̱ŋ juɔk ɛmɛ bärɔwdiɛn ti thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ cäŋ lɔ̱ŋ juɔk ɛmɛ bärɔwdiɛn. Cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛn bärɔwdiɛn rɛy juɔkni. Ɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä Kuɔth mëë la̱t kɛ ni rɛy kak kɛ dee ni wal ciɛ tiɛɛp. Mi dee pɛl kiɛ ca pua̱t kɛ kɔr leth Yecu. Ca bi kuɛn ca pua̱t jiaath. Lot ni ni̱n ti̱em tin kɔ̱kiɛn tin tiɛm ŋuni tin thop kɛ muc thi̱n kä tiɛm kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho thi̱n. Mëë Yecu ben ci kɛl ŋot kɛn tɔ̱tɔ̱. Ci baali ci kɛl ŋot kɛ la̱t. Ci tiɛmni ci kɛl ŋot kɛ la̱t. Mäni ni lɔ̱ŋni tin kɔ̱ŋ ni jamaat kɛ bärɔɔni ti gööl. Ci kɛl ŋot kɛ mi lɛt kɛn. Duundɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä mi la cäŋ in bärɔw dee rɛ juɔkä. Ŋot kɛ la̱t kɛ jɛn ca lɛt kɛ kui̱ ti̱mä Yecu. La̱t jɛ kɛ kui̱ ti̱mä cäkä ŋot kɛn duerɛ kɛn ni ben. Ɛ cäŋ mi ca gɛɛr kä ci tiɛɛp. Ɛn a liak te Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bi kuäär kɛɛl ɛ kɔn diaal canɛ gäk ɛ pal ci lɔcdä tɛth kuäär nhial kɛn piny kuc nɛ yop rɛ jam. Bo̱th nɛ kä ŋi̱i̱c nɛ kɛ riɛt tin thuɔɔk tin jɔɔc rɛy ruacdu tin lat kɛ gua̱a̱th di̱t nɛ jaku kɛ gua̱a̱th ci duɔth jɔk. Yiet min gɔaa luäk nɛ kɛ ba kɛ tit kä ba dɛɛk kä tin thuɔɔk kɛnɛ tin la tiɛɛp ba kɛ ŋa̱c. Kuc ni ŋi̱eec ji̱n ci lɔcdä tɛth kuc ni thiec kɛ ciöt Yecu kuäär in di̱i̱t. Amen.